Дьөһөгөй ыһыаҕа былыргы саха итэҕэлигэр олоҕуран Дьөһөгөй Айыыга анаан ыытыллар ыһыах. Дьөһөгөй оҕотун, сылгыны уруйдаан, саас кулун ыһыаҕа диэни ыһаллара. Мин санаабар, хас биирдии саха киһитэ айылҕаны кытта быстыспат ситимнээх. Хас биирдии киһи айылҕа хорҕото буолар. Бары биһиги түүллээхпит, түүрбүт иччилээх буолар, көрбүөччү харахтаахпыт, иичээн эттээхпит. Онон мин эйгэм, онтон бу оҕо эрдэхпиттэн ыкса алтыһар буоламмын, олох улахаҥҥа уурбаккабын, үчүгэй баатык кыра эрдэхпиттэн көрөр-истэр этим буоллаҕа дии, ол иһин баар буолуохтааҕын курдук саныыр этим. Онтон ити кэлин дьоннору кытта алтыһан алтыһар буолбуппун кэнниттэн өйдөөбүтүм хас биирдии киһи айылҕалаах айылҕаны кытта быстыспат ситимнээх эбит диэн өйдөөтүм. Мин оҕо эрдэхпинэ эбээлээх эһээбэр эттэбэр диэри иитиллибитим. Урут дьиэл дэриэбинэ тэлгэһэлэрэ киэҥ нэлэгэй улахан баҕайы этилэр дии. Онно отуччака хуотай баар быһалаах этэ. Эбээлээх эһэм тиэргэннэригэр улааппытым. Онно кыра тыалаах этэ. Ол тыаҕа оонньуу сылдьан арай биирдэ бастакы сүрүн өбүгэбин көрсүбүтүм. Оонньуу сылдьыбытым, онно бу бэҕэһээ буолбутун курдук өйдүүбүн. Оонньуу сылдьыбытым, онно тыа быыһыттан быычыкаайа эмээххин таххан кэлбитэ. Хиэдэрэй баҕайы халыҥ халадаай былааччыйалаах, кэһиэччиктээх уонна интэриэһиргээбитим диэн мас салааскалаах этэ. Ол мас салааската буоллаҕына онно хара маннык маллаах этэ. Ону Үчүгэй бааты куттаабакка эрэ кэлэн аттыбар олорон эрэ мин эйиэхэ эбээ буолабын диэбитэ. Ону өйдөөн хаалбытым. Ол кэнниттэн дьэ көрөр-истэр буолбутум. Аҥардас бу оҕо буллаҕым дии, өссө үчүгэйдик оччо-бачча удумаҕалаппат да буолларбар бу тиэргэн иччитин, дьиэ иччити диэммин иһин өйдөөн араарар буолбутум. Хара бэкирдэри көрөр этим. Ону оҕо-оҕо курдук иһин харыстанаммын көрө-көрө көрбөтөҕө, истэ-истэ истибэтэҕэ буолар этим. Онтон кэнники бу соторутааҕыта истибитим. Биһиги тиэргэммитигэр ити тыа диэкинэн түҥ былыр сут кэмигэр сутаан өлбүт дьоннору биир улахан дьаама хаһан бараннар онно харайбыттар эбит. Ол кинилэр күлүктэрин да көрөр буолуом эбит дии санаабытым. Уонна биһиэхэ тиэргэммитигэр наһаа үчүгэй биир балаҕаннаахпыт. Ол балаҕаммыт ампаар буоллаҕа дии. Ол ампаарбыт буоллаҕына булустаах ампаар диэн ааттыыбыт. Онно хаттах эрэ иэним кэдэҥэлээн оҕо эрдэхпиттэн киирэрбин игин халлар этим. Тоҕо диэтэр аанын кэннитэр уотунан уматан киһи аата суруллубут. Кэнники ааҕар буолан бараммын аахпытым. Билбэт киһим аата уонна буоллаҕын аттытыгар уотунан умер диэн суруктаах. Ону оҕо эрдэхпиттэн ыйытааччыбын бу кимий диэн, ону ээ билбэппит диэччилэр. Ол ампаары буоллаҕына көһөрөн аҕалбыттара. Билигин онтон толкуйдаан көрдөхпүнэ ким даҕаны билбэт хайа алаастан аҕалбыттарын уонна ол ампаар иһигэр маннык сыана курдуктаах этэ. Ол сыанатын наһаа дьиибэргиир этим. Тоҕо маннык сыаналааҕый диэн. Ону кэнники билбиппит эмиэ ол сут кэмигэр онно кыһын тымныы дьону хатаан харайбаттар буоллаҕа дии. Олус сутурка этэ. Онно дьоннору мунньан бараннар сир ирбитин кэннэ харайаллар эбит. Бэйэм буоллаҕына куоракка төрөөбүтүм. Куоракка оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын игин хайдах эрэ онтон улаатан киирэн баран иһин тэйэн киирэн барбытым. Ол да буоллар сайын аайы дойдубар дэриэбинэҕэ эбээлээх эһээбэр сайылыы тахсаммын хайдах эрэ эмиэ айылҕабын кытта алтыһаммын чугаһаан киирэн барар этим. Онно биир сайын эһээм олус баттатар буолбута. Ол баттатарыгар буоллаҕына биһитини хэрэтээччи. Сарсыарда эрдэ турар буоллаҕа дии. Онно туран баран эбиэттээн кыратык нухарыйан ылааччы, онно хэтээччи, хэрэтээччи уһугуннараарын баттаттахпына диэн. Ону биһи кыра олорбут. Улахан баатык баттатааччы, ону биһи куттанаммыт хоччо-баччан оннук эһээбитин уһугуннарааччыбыт суоҕа. Ону биирдэ залга олоробун, эһээм утуйа киирдэ, сотору буолаат умуһахтан лохуом баай хара ыт таҕыста. Илэ уонна эһээм хоһугар холбурус гынан хаалла. Ол кэннэ эһээм барахсан улахан баатык баттатан киирэн барда. Эһэбин киирэн уһугуннара сатаатым, ону кыыһыран аай турда, тоҕо уһуннарбатыгыт диэтэ, ону куулга ыты кытта имтилэр бытта диэбитэ. Ол сайын мин эһээм улахан баатык ыалдьыбыта курдуур диэн ыарыынан, ону дьэ билигин толкуйдаан көрдөхпүнэ ыарыыга баатан том буулаатаҕа дии эһээбин. Күндү сурутааччылар, муос тиһиккэ уон сулус туруоран, кыналы хайнарарга көмөлөһүөххүт диэн эрэнэбин. Махтал. Куоракка киирэн бу Хайсаар оройуонугар олорбуппут. Онно буоллаҕына күөл көстөн турар этэ. Биир кыһыҥҥы тымныы күн киэһэ утуйар кэм өссө буола илик. Утуйа сытабын уонна кухняҕа маамам букунуйан үлэлии сылдьар. Хараҕым кырыытын көрө сытабын. Тус суотабай туох да суох буоллаҕа дии, киһи аралдьыйар. Ол сыттахпына арай эмискэ майкалаах уол киирэн кэллэ. Атахпыттан ылла даҕаны һулбу тардан ороҥҥо тон түһэрэн сиргэ бырахта. Наһаа ынырыктаан куттанным, соһуйдум. Барыта кыл түгэн буоллаҕа дии. Соһуйаммын хаһытаабатым даҕаны уонна буоллаҕына ийэбэр бу кэпсээтим дуу диэн өйдөөбөппүн. Арай нөҥүө күнүгэр тоҥсуур. Ол тоҥсуйбуттара кыһыл киниискэлээх тоҕулаһаҕына милициялэр буоллаҕа дии. Милициялэр кэлэннэр туоһулаан ыйытык бөҕөтө биэрдилэр. Бэҕэһээ киэһэ тугу көрдүгүт, тугу иһиттигит диэн. Онтон кэнники билбиппит хасиэт уолбутугар табаарыһа кэлэн баран сүрэҕэ ыалдьан күн иһириттэн туораабыт эбит. Кэнники бу ханыыбын ээ барахсан онтон кута тахсан ол көмө көрдөөн аймана сырыттаҕа дии. Ол курдук ол уолу өссө хаста да көрбүппүт. Ол сыл телевизор киэһэ эмиэ көрө олордохпутуна киирэн кэлбитэ. Уонна киирэ кэлэн туохха ороҥҥо ылан ыһытынан кэбиспитэ. Көхсүтүнэн ыһытынан баран маннык истиэнэ диэки ханьыһан ыһытынан кэбиспитэ. Бары илэ олордохпутуна буоллаҕа дии, ол иһин буоллаҕына бары эмиэ махпаран хаалбыппыт. Онно ити хайдары маннык түгэн аҕыйах күн иһигэр буолар буоллаҕа дии биирдэ көрөҕүн биирдэ көрөҕүн бааллар биирдэ көрөҕүн суохтар диэбит курдук онно ити хирбит тоҕо туоһулаан эттим ити Гимин районугар ити туох баат ынчаҕай хир этэ дуу хайдах дуу халгын бэйэ хамсыыр этэ онно бэйэм оҕо буоламмын дуу улахаҥҥа уурбат этибит ол даҕана дьиэни ыраастыыр ким эрэ ыҥырар диэн суох этэ Бэйэм методим диэн ааммын хабыннахпына үчүгэйдик утуйабын, ааммын аһаҕас хааллардахпына хоһумаанан дьабаттатабын диэн. Уонна сытан эрэ сүрэҕэлдьээн ааммын хаптамматахпына дьэ олох тоҕуоруһан киирэллэр этэ. Туох аартык курдук маннык ааһар ааһаллар этэ. Ону үчүгэй баатык чувствуйдуур этим кэлэн барар дьоннор диэммин. Улаатан бараммын, устудьуоннуу сылдьаммын кэргэн тахсыбытым. Кэргэним үөрэҕин бүтэрэн, бэйэтэ үлэлии сылдьан, бэйэбит дьиэлэниэхпитин баҕардыбыт. Ону бу куоракка да барыта ыарахан бөҕө буоллаҕа дии. Ол иһин бэйэтэ булаан-талаан хоту бэйэтин идэтинэн барарга сананныбыт. Мин кэргэммин батыһан бардым. Ол саҕана оҕолоохпут, аҕыйах ыйдаах. Үчүгэй баҕайытык тэринэммит олорон киирэн бардыбыт. Биһиэхэ дьиэ анаатылар. Аҕыйах ыйынан көһөн киирдибит. Хоту уопсай дьиэҕэ киирбиппиттэн олус үөрдүм. Центральное отоплениелаах, сырдык икки хостоох Даара маннык биһиэхэ атын эдэр ыалга үчүгэй бээ буоллаҕа дии. Бурбуруо таһаараммыт, үчүгэй баатык тэринэн олорон киирэн бардыбыт. Ол гынан баран хайдах эрэ киһи кута үрэ тохтообот курдук этэ. Төһө даҕаны киэргэтэн оҥоро сатаатам хайдах эрэ дьикти баай этэ. Уонна өссө биир дьиктитэ диэн сыттаах этэ. Маннык киһи маннык хайдах даҕаны хоруйдаан маннык дьүһүннээбэт сыт. Ол сыт отой ааспат. Ити буоллаҕына 2000 сыллардаахха этэ. Ол иһин буоллаҕына улахаҥҥа уурбаккабыт, шөйбаатык олорон киирэн бардыбыт. Ол да буоллар кылгас кэмҥэ үлэлээбиппит. Кэллэ кэлээт ытык иһирдэригэр таххаммыт үрүҥ аһынан күндүлээбиппит. Ол күнү олус үчүгэйдик өйдүүбүн. Оҥостон тиийэммит алаадьылааммыт, бу сир дьонноро, дойду дьоно кэллибит диэн көрдөһөн ааттаһан туран хаҥара турарбын өйдүүбүн. Бу билигин санаатахпына кэргэним ол хаҕана мыльница маннык фотоаппараттар бааллар этэ дии. Ол фотоаппаракка түһэрдэ миигин уонна ас биэрбэтэҕэ быһалааҕа. Мин биэрэ турабын, миигин дэлби түһэрбитэ хаатыскаҕа кыратык олоро түспүппүт уонна буоллаҕына төннүбүппүт. Кырдык тэйиччи соҕус турар бөһүөлэктэн ытык Онтон буоллаҕына кэргэним утуйар уута көтөн моһуогурдаҕай. Утуйбат буолан хаалла. Утуйдаҕын онтон биир үөрүү диэбит курдук. Оннук биир күннэргэ утуйан туран баран эттэ. Түүл түһээтим диир. Арай түһээтэхпинэ миигин бу дьиэҕэ кырбаан өлөрдүлэр уонна бу зал түннүгүнэн ылан быраан бистилэр. Төбөм тириитэ аҥаара бу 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 тоһоҕо хаалбыта дии-дии көрдөрдө. Ото түүл дии диэммин хайдах улаханнык аахайбатым этэрдэрбит да буллаҕа дии. Биир киһи соседка чүөчэ киирэн чэйдии олордоҕуна ол түүлүн кэпсээтэ кэргэним. Ону чүөчэ аҥата суох олорон баран эттэ. Хайа онтон бу дьиэҕэ дьиэхэ урукку дьиэ хаһаайынын оннук кырбаан өлөрбүттэрэ дии диэбит. Оруобуна көрбүккүн дии диэбит. Ону би этэрдэрбит бэт буоллаҕа дии. Айманныбыт, ол гынан хайыахпытый олордохпут дии. Уонна куоска оҕотун ыллыбыт, ол куоскабыт отой олох сүгүннээбэтэ. Ото куотан барда кыдьык. Киһи кыдьык кута хүрэ тохтообот дьиэтин диэн хэрэйэммит сайын буолла номнуо. Онно дойдубутугар кэлэн бараммыт иккиэн толкуйдаан, толкуйдаан бараммыт күүстээх быһаарыныы ылынныбыт. Кэбис табыллыа суохпут, аны барбат эбиппит диэн. Ол иһин буоллаҕына кэргэммин үчүгэй баатык тэрийэммин ыыттым самолекка. Баран малбытын хомуйан, договорбутун расторгни гынарыгар уонна тылын биэрдэ. Оҕобут төрөөбүт күнүгэр биир сааһын туолуохтаах этэ. Кэлиэм диэн. Ол хаҕана буоллаҕына нэдиэлэҕэ биирдэ эрэ сөмөлүөт көтөр, сибээс да суох, ол хоту администрацияҕа эрэ телефон баар этэ. Онтон мин оҕобун кытта эбээлээх эһээбэр төннүбүтүм. Дойдубар тиийбитим, онно күнү уһупту уот суох. Төлөпүөн баар, уот суох. Ол иһин буоллаҕына бигэ эрэллээхпин, кэргэним бу оҕобут төрөөбүт күнүгэр кэлиэҕэ диэммин, ол иһин олоробун. Өрөтөр буолбатах куһаҕан сурук тиийэн кэллэ. Күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри биллибэт. Мин кэргэним хайдах барбыта. Ким туох хайа хара күүс көмөлөспүтэ. Ол иһин маннык ыһыта олоро толкуйдуубун тоҕо инник буолбут. Онтон күүс ылынаммын бэйэбин иһиллэнэммин оҕо эрдэхпинэ туох ситимнээхпин өйдөөн дьыл-хонук ааһан истэҕин аайытын бу айылҕабар чугаһаан испитим. Ол сылдьан улахан айылҕалаах киһини көрсөммүн кистээн кэргэн таххыбытым. Уон уонтан тахха буолбутун кэнниттэн. Ол кэнниттэн дьэ бу чараас эйгэни кытта ыкса киирэн онтон бу күн бүгүҥҥэ үлэлии-хамныы сылдьабын. Ойуун удаҕан муоһата олус ыарахан. Хас биирдии кэлбит киһи олоҕун эн олорбут буолаҕын. Ону бу билигин эдэр оҕолорбор, ыччаттарбар баҕарыам этэ, сэрэхтээх буолун диэн, туох барыта эппиэттээх. Дьүөгэлэрбин кытта наһаа үчүгэйдик тэринэммит киэһэ көрсүөх буоллубут рестораҥҥа. Онно көрсөммүт ол күнү кэтэспитим аҕай. Ону бу чараас эйгэни көрөбүн, билэбин, ол да буоллар чугаһатааччым суоҕа бэйэбэр. Дьүөгэлэрбин кытта олоробун, дьүөгэлэрим эмиэ айылҕалаахтар. Ону үөрэ-көтө олоробун, арай буоллаҕына хайдах эрэ көхсүм харата аһыллыбыт курдук буолла уонна дэлби дьаһайан киирэн бардым. Аны кыргыттарым көрөллөр уонна өйдөөбөттөр. Атын тыын чугаһаабытын чувствуйдаатым. Уонна түргэн баатык уборнайга бараммын ханна эрэ тыын ыла ыларга сананным. Эппэтим кыргыттарбар. Куу-хаа дьон үөрүү-көтүү бөҕө буоллаҕа дии, ону хайдах эрэ киһи бэлэмэ суох курдук. Туалекка киирэммин тыын ылынаммын, төттөрү төннөммүн, остуолбун булааппын кытары туох эрэ бу маннык быһыта тутардыы күөмэйбин тутан бистэ. Тугу да көрбөт буоллум, тугу да истибэт буоллум, Хатаан эппэппин даҕаны, көрдөрбөппүн даҕаны. Арай өйдөөбүтүм, кыргыттарым икки өттүбүттэн өйөөннөр таһааччы таһаарбыттар эбит. Хас биирдии бу аҕа киһитэ улаханнык билбэтэ буолуо үһү. Куталаах баҕайы да буолар улахан бу күүстээх ойуттар биир улахан сиэрдээх сиэр-туом баар иччи киллэрээһинэ диэн. Ол иччи киллэрэллэригэр бэйэлэрин өбүгэлэрин киллэрэллэр. Ону атын тастан киирбит иччилэр кэбирии сылдьар айылҕалаах дьоннорго чугаһааннар киирэ сатыыллар. Ону эн харысхала суох, хайдах эрэ маннык бэлэмэ суох буоллаххына, киллэрэн кэбистэххинэ онтон сэттээх-сэлээннээх буолар. Ол иһин сэрэтиэхпин баҕарабын, бу биһиги бары харысхаллаах буолуохтаахпыт уонна харыстана сылдьыахтаахпыт. Эппитин-иһиммитин да буолбакка, бу биһиги эйгэбитин көрүнэ сылдьыахпытын наада. Төһө даҕаны бу куорат киинигэр олорон эрэммит, туох барыта буолуон сөп буоллаҕа дии. Ол иһин бу ол кэнниттэн да буолуо, харысхалларбын, ымыыларбын барытын кэтэ сылдьабын. Киһи үөйбэтэх өттүттэн сорох-сороҕор киһи киһи кэпсээбэт даҕаны түгэннэрэ буолан ааспыттара. Ону бу биһиги барыбыт сүгэһэр оҥостон ырыттахпыт дии. Ол иһин буоллаҕына бэйэм бу эдэр ыччаттарга айылҕалаах оҕолорго сэрэтиэхпин баҕарабын. Бу олоххо араас барыта буолуон сөп. Ол иһин буолан тылбытын кыана туттуоххайын, өбүгэлэрбитин кытта ыкса алтыһыаххайын, ииллэниэххэйин, туох баар хоруй барыта бэйэбит испитигэр баар. Арай биирдэ приемнуу онтон дьоннор кытта үлэлэһэ сырыттахпытына биир ыаллар кэллилэр. Омуктар. Эппэппин, ханнык омуктарын кыра оҕолорун дьэ кэллилэр. Оҕолоро буоллаҕына уол оҕо түөттээх эрэ. Уонна буоллаҕына иһигэр эмээххин хаҥарар. Абааһы киирэн хаалбыт. Уонна этэр арай кыыһырар дэлби охсуоланар, тэбиэлэнэр. Аммастан балыыһаҕа көрдөрбүттэр, оҕолорун осмотр бөҕөтө оҥорбуттар, диагноз бөҕө туруорбуттар. Онтон оҕолоро онтон үтүөрбэккэ эрэ өссө куһаҕан буолан истэҕэ дии. Кэлин буоллаҕына ол атын киһи куолаанын аҥаран киирэн барбытыгар биирдэ дьэ һуу-һаа диэннэр аҕаллылар оҕолорун. Ону оҕо эттэ: «Нас не победить, мы легион». Ону омук оҕото ону нууччалыы эттэ. Оннук случайы мин Бурятияҕа көрбүтүм. Ол гынан баран кырдьаҕас эр киһи этэ, улахан баа ыарыынан ыалдьыбыт этэ. Көрдөрө кэлэн баран эмискэччи хаҥарбыт инньэ диэн. Нас не победить диэбит. Ити барыта эмиэ силистээх-мутуктаах. Үксэ буоллаҕына ыйытык дьонноругар буолар. Бу кинилэр туһаама сөбүлүүр, таптыыр киһилэрин ыланнар бу маннык эппиэти киниттэн ирдииллэр. Урут түҥ булар айылҕалаах дьоннору мээнэ ыҥырбаттар этэ. Улахан бу иэдээн буоллаҕына биирдэрэ ыҥыраллар этэ. Тоҕо диэбиттэр барыта эмиэ толуктаах, барыта эппиэттээх. Ол иһин оннук улахан маннык ыктарыы эрэ буоллаҕына ыҥыраллар этэ. Ол иһин мин баҕарыам этэ бу биһиги дьоннорбутугар хас биирдии ыйытыкка бэйэлэригэр истэригэр истиэхтэрин сөптөр. Биһи бу дойдубутугар олоробут, биһи, биһи өбүгэлэрбит барыбытыгар чуп-чугас сылдьаллар. Биһиэхэ үрүҥ суолбутун арыйаллар, кынат, кынаттарыгар олордоллор, хоннохторун аннылары кистииллэр. Биһитини араҥаччылыы арчылыы сылдьаллар. Ону биһи өбүгэлэрбититтэн ыйыттахпытына биһиги испитигэр туох баар хоруйга эппиэт ылабыт. Кэлин бу аҕыйах сыллааҕыта кэргэммин кытта дойдубар тахсаммыт улахан сиэр-туом оҥорбуппут. Ол сиэр-туом оҥорорбутугар аан маҥнай онтон ампаарбытыттан саҕалаабыппыт. Ампаарбытын ыраастаан, арчылаан, дьиэбитигэр тахсаммыт дьиэбит уотун иччитин кытта алтыһан, сүбэлэһэн бараммыт дьиэбитин ыраастыырга көҥүл ыламмыт, дьиэбитин ыраастаан, арчылаан, тэлгэһэбитигэр таххаммыт дьиэбит тэлгэһэбитин ыраастаабыт, арчылаабыппыт. Ол кэнниттэн онтон пока туох даҕаны биллибэт, иһиллибэт. Хас сыл аайы онтон сайын тахсаммыт көрөбүт уонна уу чумпу Дьикти дии. Ону саныыбын ээ, ол оҕо эрдэхпинэ көрбүтүм уонна сүтэн хаалбыттара. Ол кэнниттэн буоллаҕына бу кэнники бу сүүрбэччэ кэбээриигин эмиэ маннык көрөр буолбутум. Ол аата ханнык эрэ кэмҥэ дьылҕаҕа тахсан кэлэллэр курдук этэ. Ону кэмнээх, кэрдиистээх. Онтон ити кэргэним ыал буолбутун кэнниттэн тахсан ол тэлгэһэбитин барытын ыраастаабытын кэнниттэн чумпурбуттара. Мин оҕо эрдэхпиттэн куруутун эбээлээх эһээм хэритэллэр этэ, оччото суохха көрөҕүн диэн. Ол иһин да буолуо, оҕо эрдэхпиттэн сиэри-туому тутуһаммын көрбүппүн көрбөтөҕүм көрбөтөх курдук оҥорооччубун сөп. Ол да буоллар мин ол төрөөбүт сирим, дойдум иччилэрин хараҕым кырыытынан ымнаҕас баҕайытык көрөн аһарбыт түгэннээхпин. Онно дьиктитэ диэн хайдах эрэ маннык остуоруйаҕа курдук буолбакка эрэ атын баҕайы этэ. Эдэркээн дьахтар этэ. Ону мин бу биһиги иччилээх баа улахан алаастан бэйэбит төрүттээхпит мин эһээм ол алааспыт эбэтин иччитин көрбүтүм. Эдэркээн дьахтар этэ уонна төбөтө куба этэ. Куба төбөлөөх этэ. Ууттан таххан кэлбитэ. Ол дьахтары бу билигин даҕаны харахпар көрөбүн. Маннык хиэдэрэй баай көрүҥнээх, уум баҕайы ууттан бу маннык хадары сүүрдэн таххар курдук этэ. Ол эбэ биһиэхэ киэҥ нэлэмэ улахан иччилээх эбэ буолар. Аатын ааттаабаппыт. Былырыын бараммын аһаҥа онно үс хоноон, иһиллэнэн, сынньанан, күүс-уох ылынан кэлбитим. Ол алааспар эһэм алааһа. Онно сытан эмиэ бастакы күммэр утуйа сыттахпына икки бэкир кэлэ сылдьыбыттара. Кэлэннэр онтон маннык Эттэнээһин буолбатах, ити дьикти баа биир айылҕа биир көрүҥэ буолар үһү. Бу тугун тоҥоһоҕун уҥуоҕуттан ылбыттара. Ол буоллаҕына эмиэ биир күүстээх баа сиэр-туом буолар. Ол кэлин эмиэ өйдөөбүтүм. Ону хайдах эрэ буолуохтааҕым буолла дии санаабытым. Наһаа мээнэ дьоҥҥо иһин кэпсээбэппин, эп итинник. Мин бэйэм буоллаҕына дьоммор күүс-көмө буолаарыбын ымыылары оҥоробун. Ол ымыыларым быдан миэхэ бу дьоннорбор күүс-көмө буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэр киһи туохтан даҕаны бу привязанная суох буолуохтаах. Миэхэ киһи кэлэн күүс-көмө көрдөспүт киһи хайаан да иккистээн-үһүстээн кэлэр. Ону мин барылары этэ Хас биирдии хоруй эйиэхэ бэйэҕитигэр искитигэр баар. Иһэ өбүгэлэргит эйиэхэ көмөлөһөллөр диэн. Ону ол иһин буоллаҕына бу ымыыларбын дьоммор тириэрдэммин мин оннук дьоммор көмөлөһүөхпүн баҕарабын, онно көмөлөһө сылдьабыт. Номнуо бэһис сылбытын үлэлии сылдьабыт. Онтон наада буоллаҕына онтон хаһан баҕарар баарбыт, күүс-көмө буолабыт. Дьикти баай кэм буолбута. Ол аҕана оттон олох түһүүтэ-тахсыыта элбэх буоллаҕа дии. Хороҕор биэйтэн тутулуга суох. Үс, үс сыллааҕыта кэргэммин кытта арахсыбытым. Онтон төһө да уйуллубутум буолбутун иһин биһиги кэргэмминээн быстыспат ситимнээхпит уонна кинилэр иччилэрин мин олуһун диэн убаастыыбын, сүгүрүйэбин. Ол да буоллар хайдах эрэ манна кутум-сүрүм иһин тугу эрэ көрдүүр курдук этэ. Онно сылдьаммын бэйэм бу өссө аҥардас таастанан эрэ дьарыктаммакка эрэ киэргэл оҥоруохпун баҕардым. Уонна бараммын колледжка үөрэххэ киирдим. Бастакы күн үөрэнэ киирбиппэр арай быһах уустара киирбит эбиппин. Аны мин убаастыыр учууталым Мындырууска үөрэммитим. Онно эппитэ ыйыппытым мин Атын бэйэлээх ин оҥорбоппут даа диэбитим. Аны тохтоо тока улахан быһахха киириэхпит диэбитэ. Онон оннук үөрэ-көтө быһах ууһун үөрэҕин бүтэрбитим. Онтон кэнники өйдөөбүтүм мин өбүгэлэрим миигин харыстаабыттар эбит диэннэр. Тоҕо диэтэр бу тимир уустара күүстээх буолаллар. Оннук курдук миин атын таһымҥа таһаардахтара дии. Ол иһин быһах ууһун үөрэҕин бүтэрэн бараммын аны биирдэ бу кэргэним урукку кэргэним эрийэн баран эттэ ол үөрэхпин корочкатын ылбыппын кэнниттэн нөҥүө күнүгэр эттэ мандар ууска бассыаххын баҕараҕын да диэтэ ону уаа диэн наһаа соһуйдум уонна бассабын эрэ диэбиппин бэйэм истэн эрэ хааллым онно мандар ууска бараммын бүтэһик быһахпын онно оҥорбутум ону эмиэ ити барыта суоллаах-иистээх дии саныыбын барыта мээнэҕэ буолбатах. Ол кэнниттэн буоллаҕына биир чүөчэни кытта билсэбин. Ол чүөчэ буоллаҕына бэйэтэ саха, ол гынан баран нуучча куоратыгар олорор. Уонна кэлэн ону-маны түгэн түбэлтэ бэйэтэ кэпсээтэ. Уонна барыта бу туох буорча дии кэпсиир. Ону мин төһөрүн биэхэн хуох ээ диибин. Ону хуох тукаан биэхэ баар бары оҥороллор, инник оҥордулар, ким эрэ маннык оҥорбут. Ону буоллаҕына мин маннык уһулабын диэн көрдөрдө. Уонна буоллаҕына тимир таһаарда. Уонна ылан ол тимир ылан миэхэ туттаран кэбистэ уонна көрдөрдө хайдах. Уонна эттэ дьикти баайдык бу мин бу Дьокуускайга кимиэхэ да көрдөрбөтөхпүн эйиэхэ кэлэн кэпсиибин дии диэтэ. Ону хайдах эрэ барыта ситимнээх буолан таҕыста дии саныыбын. Ону хайдах баҕарар бу билиҥҥи оттон олоҕу кытта тэҥҥэ барсан иһэр буоллахпыт дии. Дьону кыраабыт дьоннору оннук эппиэттэһии эмиэ баар эбит. Ол тимир тимир ууһун сиэрин-туомун ааспыт киһи бу мин көҥүл биэрдилэр диэммин хайдах эрэ өйдөөбүтүм. Кэлин кэмҥэ миэхэ элбэх диэбэппин, ол гынан баран кыргыттар кэлэннэр сүбэ-ама көрдүүр буоллулар. Бу куппут-сүрбүт хайдах эрэ барыта кэминэн, ол гынан баран тугу эрэ көрдүүбүн, хайдах эрэ буоллум диэннэр. Ону араас туох бэйэлэрэ олохтоох кыргыттар буоллахтара дии, бухгалтер, учуутал, ким эрэ ыал амарах ийэтэ. Ону булан суолларын ыйар буолбутум. Уонна онтон ити сиэр-туом оҥороммун бу айылҕаны кытта алтыһарга үөрэтэбин уонна бу бэйэлэрин иһиллэнэллэригэр, өбүгэлэрин кытта алтыһалларыгар күүс-көмө буолабын. Холбооттоомтон сиэр-туом оҥороммун уһуйар буоллаҕым дии. Ону биир хаамай бу сүрүн оруолум диэн киһиэхэ эго диэн баар. Бу биһиги хаамай улахан туох инструмент айылҕаны кытта быһар. Биһи этэбин дьэ хас биирдии саха киһитэ айылҕалаах. Ону бу биһиги эгобут ылан быһан биэр. Ону кытта үлэлэһэммин бу сыһыйан, сымнаан бэйэтин иһиллэнэр буоллаҕына киһи күүһүн ылынар. Биһи билэбит, киһи күүһэ муҥура суох. Ону кыргыттар наһаа соһуйаллар, ама мин маннык күүстээхпин дуо диэн. Ону сыһыйан баран аалы көрдөһөннөр хайдар наһаа үчүгэй бэйэлэрин суолларын булунаннар бу үрдүккү таһымҥа тахсаллар. Выпуск бүтүүтэ эһиги ыыппыт дьиҥ олоххо булбут кэпсээннэргитин биирин талан ааҕабын. Кутталлаах түбэлтэлэргитин Инстаграмҥа уруйун. 16 уон эттэ аастаҕым. Күһүн. Кус кэмэ. Аҕам уонна мин дэриэбинэбиттэн ураты урукку үүтээҥҥэ кустуу барбыппыт. Биир күн соҕотох сарсыарда эрдэ туран, үүтээммиттэн саабын сүгүнэн, кустуу күөлбэр дурдабар киирэн олордум. Хабыс хараҥа. Хараххын тэс диэбиккэ дылы. Уу чумпуга кус кэтэһэ олордум. Дурдаҕа киирэр суол барыта талах, мас. Суолу билбэт киһи эбэһээт талахха иилистэр. Арай ол орон эрэ истибитим, киһи атаҕын тыаһа дугдабар чугаһаан эрэр курдук. Соһуйдум. Аҕам кэллэ дии санаатым. Дьэ ол тыас чугаһаан аа-дьуо билбэт киһим киирэн кэллэ. Уһун, хойуу бытыктааҕа, саата көстүбэт. Мин «Здравствуйте» диэтим. Киһим хаҥарбакка киирэн аттыбар олордо. Мин соччо аахайбатым, аҕам билэр киһитэ буолуо дии санаатым. Кустуу кэрийэ сылдьара буолуо диэн кэпсэтэ сатаатым. Кус тоҕо эрэ суох, мин аатым маннык, маннык, эһиги ким диэн буолаҕыт? дии-дии, киһим ол аайы хаҥырбат, күөлү көрөн баран олорор. Дьэ куттанан саҕалаатым. Өйдөөн көрдөхпүнэ киһим урукку таҥас кэтэн олорор эбит. Кура тэрии, онно табах трубкалаах ыйана сылдьара. Бэйэм испэр көрдөһөн саҕалаатым. Иччиттэн бырастыы көрдөһөн алгыстанан саҕалаатым. Ынырык куттанным. Күлбүт эрэ диэки көрө-көрө. Этим уҥуоҕум тааһыран, ол киһи диэки хайыһар да, көрөр да кыаҕым суоҕа. Балачча күн кыра-кыралаан тыган саҕалаата. Сарсыарда буолан иһэр. Эмискэ тыын тэпчии түстэ. Ол киһи олорбут миэстэтин диэки эмискэ хайыһа көрдүм, ким да суох. Саабын хаба түһээт, үүтээн диэки үүрбүтүм, кэннибин көрбөтөҕүм.